O ke mošomo wa go tloša Meago le ditheo tšeo di agilwego go se molaong tšeo gape di amago tshepetšo ya meetse go tšwa methopong ya maleba go ya go malapa a mmalwa. Bahlankedi ba hweditše taelo ya kgorotsheko go tloša matamo a go latela ntwa ya mengwaga e mebedi ya kgorontsheko. Bahlankedi ba ile ba tsaroga phuka morago go bona bao ba šwahlelago lefase le ba thoma go ripa mehlare e le ge ba itukišetša. Morago ga go lekolwa ga lefelo le go ile go a hwetša gore matamo a senyane le melete e mehlano di epilwe lefelong le. Mola mong wa lefelo le a hweditšwe a sena lengwalo la maleba la go šomiša meetse. Re tlo phušila matamo ka baka la gore monga polasa e wagile matamo a sena license ya tshwantša e hwetše mo departmenteng, and re mo file ditokomane go ya ka molao wa our act, the National Water Act of 1998. re boletše le yena from ka no ba mengwaga e mebedi and a se a repe. Mong wa lefelo le Modimolle o ganne go ntšha maikutlo. Bahlankedi ba phaetše ka thoko ditatofatšo tša gore polasa ye e be e nepilwe. Mola mong wa yona a re mathata a go swana le a tlwaelegile ka lefapeng la tša temo. Tša mohuta o di gona tše re šetšeng re di humane, re humana gore ba bangwe ba na le ntho e re bitšang lawful water uses ba re ba hweditšeng, and ge ba le jalo re ka se dire mohuta wa gore re tla thuba matamo a bona. Morago ga letšatši ka moka go theogetšwe kabo le tshepetšo ya meetse e tšwela pele ka Groot Nyl.